Ech hat awer och esou Momenter, wou ech mir geduecht hunn, oh Mamm, kann awer net do schif ginn. Schwätzen, dat war effektiv, dat war op eemol kee Choix. Mäi Privatliewen huet definitiv gelidden, vue datt ech getrennt gi sinn an der Pandemie no 10 Joer Partnerschaft. Wéini hutt Dir fir d'lescht en Chu gefëmmt? En Chu gefëmmt? Ja. Wat ass dat? Dëse Podcast gëtt Iech presentéiert mat der frëndlecher Ënnerstëtzung vun Access vun der Spuerkeess. Wëllkomm zeréck bei der Gëlle Fro, dem Nummer 1 Podcast zu Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Philippe Biberich an ech sinn hei mam. Tom Bosseler a mir si ganz frou begréissen ze dierfen d'Madamm Paulette Lenert, eis Vize-Premierministesch. Kënnt erakommen. Wéi geet et Iech? Ma mol gutt. Ja? Ja. Ass net ze ustrengend dës Zäit? Dach. Ja? Ze ustrengend oder ustrengend? Nee, et ass ustrengend. Nee. Okay. Also Iech geet wierklech gutt oder ass et sou gutt gutt, sou als Smalltalk? Oder wéi geet Iech wierklech? Also am Moment sinn ech e bësse gestresst, war wierklech en heftegen Dag haut, mee et ass awer ganz ok. Komm elo erëm erof. Kommt da bei eis chillen hei. Genau, ja. Ja. Bei eis ass entspaant. Ja. Mir sinn hei och mam däitsche Fernseh, deen ass och hei Special Guest behind the scenes. Dat heescht, mir musse elo switchen, Däitsch, Lëtzebuergesch, ass dat alles kee Problem? Dat ass gaangen. Ech mengen, ech hu just eng Kéier esou e schrecklecht franséischt Wuert agebaut, wou ech mäi Choix gesot hunn. Ech glaub, ich hab gesagt, mein Choix, meine Entscheidung. Mein Choice. Ja, dat verstinn se. Ja, mee das, wann een sech effektiv dir dann net prett leet an net esou regelméisseg Däitsch schwätzt, ja. ass dann net evident. Ja. Wéi ass dat da bei Iech esou? Sidd Dir éischter esou méi extrovertéiert oder méi introvertéiert? Äh, éischter introvertéiert. Okay. Sinn éischter méi roueg. Awer elo zwangsläufeg déi ganzen Zäit ënnert Leit, déi ganz Zäit um Public schwätzen, ass dat ustrengend? Jo, also ech hu mech u sech relativ séier dru gewinnt. Am Ufank war ech extrem nervös, well ech dat guer net kannt hunn vu mengem Beruff virdrun an och net deen Typ sinn. Ech sinn net elo deen an enger Gesellschaft, deen direkt ervirstécht, soen ech elo mol, deen dann direkt héiert um Dësch. Jo, mir sinn en aner, aner Charakter. Sinn éischter een, dee lauschtert, beobachtend oder esou. Dir kéint och gutt Podcasts maachen. Mee et léiert een awer, also jo, schwätzen, dat war effektiv, dat war op eemol kee Choix, dat war vun, vun haut op muer bal all Dag an effektiv léiert, also d'Opreegung, déi kritt een geréiert an. Ech hu mer dat effektiv och als Fro opgeschriwwen. Rhetorik, léiert een dat a Coursen oder wéi gëtt een doranner besser als Politiker? Also ech net, ech hat ni Zäit fir ze léieren. Ech hat mer dat ëmmer virgeholl, ech hu geduet, wann s de elo Minister gëss, dann iergendwann hëls de sou Coursen an esou weider, mee nee, am Fong net, nee. Okay, dat heescht alles self-made, learning by doing. Ja. Beim, Dir hat e Podcast och mam Max Molitor gemaach, do hat Der driwwer geschwat, dat Dir zur Coronazäit esou Bicher iwwer Krisekommunikatioun gelies hutt. Wéi, wat hutt der do geléiert, wat der och dono ugewannt hutt an där Zäit? Also zimlech alles. Ech sinn esou e Mënsch, dee gäre liest an a sech och weiderbilt iwwer iwwer Liesen an jo, wéi een, datt ee kloer soll kommunizéieren, roueg sinn, datt een ëmmer bei der Wouerecht, also éierlech bleift, datt dat, datt een sech net soll verfänken, andeem ee mengt, elo verschéiners de iergendeppes oder du Verhalen. Dat sinn also Prinzipien. Ech fand ëmmer eigentlech ëmmer gutt iergendwéi e Fachbuch gelies ze hunn, well et engem an enger Noutsituatioun dann awer esou eng Upak gëtt. Da seet een, voilà, dat do has de, wat mëss de elo? An do war der eppes, da gees de dat kucken. Ech weess, ee Kapitel, dat hat mech immens markéiert, dat war Der würdige Abgang an enger Kris. Ech mengen, dat hunn ech op d'mannst 20 Mol gelies. Okay, an wat war do de main takeaway? Maja, dass een eben iergendwou, jo, dann halt och e Speech muss prett sinn, weess een ni, wat geschitt an dat ka vun haut op muer sinn an dass een, jo, net do soll an Tréine verfalen an net, jo, einfach ebe sachlech bleiwen an éierlech bleiwen och an voilà. Tréine kommen awer och heiansdo gutt u bei de Leit. Jo, ech weess et, jo, awer net elo op Kommando. Mee ech hunn et awer interessant fonnt, dass dat en Thema ass, wat een, wann ee Krisekommunikatioun léiert, dass een eventuell och an eng Situatioun kënnt, wou d'Banker ganz schnell geet an jo. Ech hat awer och esou Momenter, wou ech mir gedacht hunn, oh Mamm, kann awer net do schif ginn. Dann hunn ech erëm owes mäi Kapitel do gebliedert. Jo, wéi vill Drock war dat déi Zäit op Iech? Well Dir waart jo, Dir waart jo am Fong net virbereet drop. Jo, Dir sidd jo richteg an d'kaalt Waasser geheit gi, kann ee sou soen, oder? Jo, also et war, et war scho vill Drock, well dat, wat een haut gären, wahrscheinlech, dat ass jo gutt beim Mënsch, vergësst een séier, mee et war schonn dann vill schwéier Décisiounen ze huelen. Bon, éischtens emol wousst een, kee Mënsch wousst richteg, wat d'Konsequenze wären, konnt een dat och net wëssen. Dat heescht, huet ee scho missen ofweien ganz schnell an jo, an dann ass et ëm Liewe gaangen an dat war, dat huet mech am Ufank immens belaascht. Ech ka mech nach ganz gutt erënneren, wou déi éischt Persoun bei eis gestuerwen ass am Land. Dat war esou, wow, hei geet et ëm, an et ass och dat, dass déi Decisioune wore jo ni, ech mengen, et geet net just ëm, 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 ëm Geld, et ass, natierlech sinn och ganz staark wirtschaftlech Komponenten, déi, déi do erakommen. Ech mengen, wann ee Geschäfter zoumécht, Betriber zoumécht, dat ass, Do hänken Existenzen, engersäits Existenzen drun, mee am belaaschtendste war ëmmer déi Idee, jo, du hëls eng falsch Decisioun an doduercher hues vläicht esou vill méi Doudeger um Bilan oder, oder och net. An dat war schonn net einfach. Also ech mengen, verdrängt een dat e wéineg da während deem. Esou am Nachhinein, wéi kuckt Der elo dorop zeréck, esou op déi Zäit? War, wéi hutt Der dat esou am Kapp elo? Also ech denken, jo, wéi wéi een dann als Mënsch esou ass, wann een de Recul huet, da gesäit een, ech gesinn dat scho bal mat enger gewësser Nostalgie, wéi mer als Equipe déi Zäit, et waren och vill flott Momenter, et huet een immens zesummegehalen, et war spannend, et war eng Aarbecht, déi ech eigentlech och gäre maachen. Ech sinn e Mënsch, dee gäre Problemer léist, wann ee mer seet, voilà, dat ass e Problem, wéi komme mer do raus? An där Hinsicht sinn ech net elo esou en typesche Jurist, deen deen Problemer opzeechent, sinn eigentlech gären oder iergendwéi spieren ech mech ganz gutt, wann ech kann un u Léisunge schaffen an dat hat ech do ganz vill. Mee et ass nach iergendwéi esou onreell, also esou richteg verschafft meng ech hunn ech dat och nach net, well och net wierklech eng en Arrêt dono war. Et war am Fong eng e bëssen eng, jo wierklech eng Schocksituatioun dann huet ee misse geréieren an der Kris an et ass dono ni richteg roueg ginn, well dat ass déi Kris huet sech jo awer laang laang gezunn an dat gedriwwe sinn, permanent mat ganz vill Präsenz an an de Medien an esou weider Rechenschaft ofliwweren, huet fir mech u sech ni elo richteg opgehalen. Also ech rechnen domadder, datt ech eng Kéier iergendwann eng Kéier, wann alles eriwwer ass, eng Kéier Contre-coup kréien, mee am Moment sinn ech nach ëmmer an esou engem Fonctionnéiermodus, well et war. Jo, elo mat de Wahlen am Fong geet jo ëmmer weider. Ja, voilà, dat ass dat. An et war och, et ass jo och vill bei eis leie bliwwen. Mir hu immens villes missen einfach stoen a leie loosse fir wierklech just eben op der Pandemie ze schaffen. Jo, wann dat dann ofhëlt, da kënnt dat anert esou, rups, alles mateneen erop, parallel an an d'Zäit leeft engem dovun. An et ass och ganz vill Drock op der Santéspolitik, well se och entdeckt ginn ginn ass. Ech mengen, et waren nach ni esou vill Questions parlementairen zu Santésthemen, wéi dat elo de Fall ass, soudass mer, dat gëllt och fir meng Equipen, mir haten nach ni, mir haten nach keng Normalitéit an deem Sënn. Et war iergendwou Stress an der Pandemie an dann koum de Post-Pandemie-Stress a lo si mer am Virwahlstress schonn awer, wou vill. Wann s du eng nei Wunneng hei zu Lëtzebuerg oder am Ausland fonnt hues an eng Garantie fir ze loune brauchs, dann ass d'Spuerkeess de perfekte Partner fir dech. Si stellen dir sou eng Garantie zu engem niddrege Präis aus an du kriss weiderhin Zënsen op denge blockéierte Suen. Cool, da steet menger Dramwunneng jo lo näischt méi am Wee. Mee et gouf och ni wéinst, also an der Coronazäit, ni esou een Enddatum. Et war ni esou eng grouss Party, esou elo ass fäerdeg. Nee, leider net. Wéini organiséiere mer déi? Déi hat een esou am Ufank esou am Kapp, sou iergendwann ass et eriwwer an dann, jo, et huet ee gemengt, mee et war schonn, wéi soll ech soen, d'Normalitéit, déi kënnt dann esou eran, dat gëtt ee weider gedriwwen am Fong. Solle mir 3 eng Party organiséieren? Dat wär schéin, jo. Wann Dir bis Premierministesch sidd. Da maache mer zu 3 eng Party. Aha. Hei am Grupp. Ech erënnere mech awer nach ganz gutt u déi éischt, déi éischt Sortien, déi en hat. Ja. Also en war jo och ganz fréi un hei am Land. Ech weess net, muss fir Mammendag gewiescht sinn, am, am, am Atelier déi éischt, esou mat dem Covid-Check, déi Eventer. Ja, dat war schonn eppes ganz Extraes. Do hat een esou d'Gefill, oh wow, elo, elo kënnt erëm Normalitéit. Mee wou déi richteg Normalitéit komm ass, dat, Dat ass esou, ja. Ja, mee dat ass krass. War bemol do an haut mengt een, et ass elo erëm alles normal, esou wéi et virdrun net normal war, mee dat ass fléissend gaangen. Dat ass wouer, wéi Der sot, vergësst een awer wierklech schnell, esou dat et dat gouf mat deem Covid-Check, esou, dat ass guer net méi am Kapp. Ja, dat ass krass. Dat ass wierklech. Wat ass esou Ären, also gëtt et esou eppes, wat Dir an der Coronazäit fir Iech selwer geléiert hutt? Elo net forcément politesch, mee éischter esou Einfach sou ebe retrospektivesch, sou wou der sot, ok, do ass eppes wat ech fir mech selwer als Persoun geléiert hunn. Ech hunn geléiert, bon, wat Politik ass, mat allem wat dat bedeit, dass de, wann et drop ukënnt, am Fong fir dech selwer bass. Et ass schonn eng eng Welt, déi awer haart ass. Geléiert, vläicht méi geléiert wéi virdrun, fir ofzeschalten. Dat war net ëmmer evident, dat fält mer och elo nach net ëmmer, net ëmmer einfach. Dat elo just gemierkt, ech war zimlech am Stress, wou ech ukomm sinn. Ech kréien dat awer entretemps relativ schnell hin. Ech bréngen et effektiv elo hin, fir mech bannent, soen ech elo mol, eng Véierelstonn, eng hallef Stonn esou den Hiewel ëmzeleeën. Ah, mental iergendwou, dass een seet, voilà, eppes wat ech net kann änneren, ech reege mech net op iwwer Saachen, déi ech net kann änneren, dat wat war, war. Ok, wäert dorunner ze vill ze grübelen, dat sinn, dat ass eng Attitude, déi ech eigentlech och schonn hat am Liewen, mengen ech, déi mech prägt, déi ech och probéiert hunn u menge Kanner weiderzeginn, mee dat huet sech awer verstäerkt, jo, dat ass esou, dat ass esou iergendwou. Ëmmer esou ee Moment, wann s de am Stress bass, bass de esou, elo, wat, wat reegt dech elo? Ass dat wierklech derwäert, sech elo opzereegen oder kanns de eppes änneren oder ass et besser, moar weiderzedenken? Stéchwuert Kanner, Wéi schwéier ass et, fir esou dat Privatliewen an d'Beruffsliewen ze kombinéieren? Stéchwuert Work-Life-Balance. Also ganz schwéier, muss ech soen. Ech sinn, bon, ech hat elo d'Chance an deem Sënn, dass meng Kanner aus dem Haus waren. Wou dat heiten lass gaangen ass, dat ass natierlech och, fir mech ass et schwéier urteelen, well esou déi richteg Normalitéit ni wierklech do war. Et war eben dee Krisemodus an elo awer trotzdem vill, vill Drock, vill Eventer. Ech hunn och d'Gefill, datt ganz villes och nogeholl gëtt, elo wou d'Pandemie eriwwer war. Et ass einfach immens vill op dem Ordre du jour. Et ass schwéier, fir sech do Raum ze halen. Also ech fannen et net einfach, muss ech éierlech soen. Den Här Bettel huet zum Beispill gesot, datt hie wierklech mat sengem Mann, si hu ganz kloer esou Grenzen oder Auerzäiten, wou hie seet, okay, elo ass Schluss, elo ginn ech heem bei mäi Mann, elo ass Privatzäit, esou, well hien am Ufank eben och Problemer hat, fir dat kloer ze trennen an da leit eben d'Privatliewen drënner. Also mäi Privatliewen huet definitiv gelidden, vue datt ech getrennt gi sinn an der Pandemie no 10 Joer Partnerschaft. Déi huet et net iwwerstane gehat. Mee ech ka mer awer virstellen, datt dat schwéier, schwéier ass, jo. Dat muss een sech wahrscheinlech einfach ganz kloer abauen. Wéi vill Stonnen hutt Der an där Zäit geschlof? Ënnerschiddlech. Also dat, dat war, also et waren wierklech ganz intensiv Perioden, wou et wierklech an d'Nuet gaangen ass, wou een dann keng Rou hat. Mee bon, geschlof huet een awer, also ech hunn elo selten awer, et sinn al keen, deen Nueten duerchschafft trotzdem. Okay. Also sidd Der eent, well ech sinn zum Beispill awer méi esou, wéi ech heiansdo wéilt sinn, Een, deen dann owes am Bett läit an nach iwwer Saachen nodenkt, also Prozess duerchleeft, fir d'Saachen ze verschaffen. Dat hat ech mech an ärem Alter war och nach, mee dat hunn ech mir iergendwéi scho virdrun ofgewinnt gehat. Ech mengen, dat ass e grousse Problem an eiser Gesellschaft, dass een net an deem Grübelen do ass. An ech muss soen, do hunn ech am Fong d'Chance, dass ech do scho virdrun, do hunn ech e bëssen drënner gelidden eng Zäit a mengem Liewen an dat hunn ech mer ofgewinnt. An dat ass dat, wou ech elo, wou Der virdru gesot hutt, wou ech gesot hunn, dat ass, dat beherrschen ech elo einermoosse gutt. Ech kréien Et kënnt mer selte vir, dass ech an d'Nuet era grübelen. Ech kréien effektiv owes esou. Meditéieren? Iers de schlofe gees? Ah, meditéieren, ech weess et net. Traumreise. Ech weess net, ob ech dat kéint, éierlech gesot. Ech man eigentlech net elo meditéieren oder esou. Dat hunn ech mol esou probéiert, mee dat ass mir iergendwéi ze ustrengend. Ech weess net. Schwéier, gell? Jo, mee ech maachen einfach esou e Cut, wou ech mer soen, esou, voilà, elo ass et Owend, dat ass elo fäerdeg an et geet muer weider. An ech mengen, dat muss een eng Kéier esou duerchspillen, dass een dat doten, dat, dat war elo den Dag an dann sech och bewosst sinn, dass een dee Schlof jo brauch, fir effikass ze sinn den Dag drop. An, an dat ass virun allem, ech mengen, de Schlëssel ass iergendwéi ze soen, dat wat elo eriwwer ass, dat ännerst de net méi. An, an dass de rationell gesinn hues de och nuets net déi beschten Ideeën. Gëtt ëmmer méi, dréin se am Krees, a wann een dat bis weess, dann da iergendwéi kritt een et hin erauszekommen. Weise. Hutt Dir Iech dat net heiansdo geduecht, esou firwat hunn ech déi Sinn ech an d'Politik gaang während där Zäit? Ech ka mer Ah dach, déi virstellen. Zäit hunn ech mer dat ganz oft gesot. Dach, dat war, Wéi hunn ja. ech dat gemaach? Nee, dat war, jo, nee, natierlech. An da gees de, wat ass dat doten? An dat ass jo, dat häls jo am Kapp net aus, dat ass jo nach ni ginn. An firwat du? An, mee bon, dat, mee mol ass et dann esou, dann wiisst de dran eran an. Ech mengen, wat och gehollef huet hei am Land, war jiddweree bei sech. Mir hunn an am Ministerpost kriss jo och mat, wat bei deenen aneren ass. Du hues den Eeschel, et war iwwerall Panik an do si Leit, déi hiert Liewe laang Politik gemaach hunn, déi och Dokter sinn. Et waren awer net, also jiddweree stoung wéi de Bock beim Bierg an also do wor jiddweree e bëssen am selwechte Boot an dat hëlleft dann, weess de, gutt, ass da elo däin Schicksal op där Spuer do ze sinn. Gouf dir am Fong sou zu där Zäit am Ufank sou vun, keng Ahnung, Parteikollegen oder vun aner Politiker sou genre ugezweifelt, weess de, well dir eben da méi nei erakomm sidd. Also ech froe mech dat elo grad esou. Ma ugezweifelt weess ech net, ob dat elo ass, well ech méi nei erukomm sinn, mee sécherlech hat ech eng aner Opmierksamkeet dann ewéi wou ech bis dat doten Amt hat, jo. An elo am Nachhinein, wann Der dat gewosst hätt, hätt Der dann nach eng Kéier déi Plaz ugeholl oder net? Also ech, ech krut déi Fro elo vir e puer Deeg scho gestallt an effektiv mengen ech, hunn ech ganz laang, hunn ech gesot, nimools, wann ech, ech hätt nimools, mee elo mam Recul, ech sinn elo scho bal op deem Punkt, wou ech mir soen, et war awer eng. Eng immens Erfahrung, esou eng historesch. Jo, flott ass e bëssen, ech mengen, et sinn extrem vill Leit gestuerwen, ech mengen, et muss ee wierklech oppassen och mam Wording, deen huet. Mee et war awer eng Erfahrung, et ass eng Liewenserfahrung, déi ech haut scho bal awer frou sinn ze hunn. Also natierlech hätt een drop verzicht, ech mengen, all Mënsch hätt drop verzicht, wann et esou wär. Mee esou eng Kris geréieren ass eppes, wat mer elo fir d'Zukunft Géif ech mol soen, jo okay, du hues dat elo eng Kéier gemaach. Elo dat Buch gelies, Dat kann een. Buch gelies, schloe mer d'Buch an. Ja. Ech hat deemools d'Buch hat ech vu mengem, vu mengem Partner geschenkt kritt, dat weess ech nach, war direkt déi éischt Woch. Sot hie, lies dat mol, dat hëlleft der, dat ass richteg. Sou Youtube-Tutorial, how to manage. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Sou, ganz kuerz, mir hunn am Ufank wollte mer am Fong hei eng Kéier Merci soen. Mir maachen dat einfach elo. Wéi heescht d'Firma? 3dprint.lu. Merci, déi hunn hei sou cool gëlle Frae gemaach an eis eng geschenkt. Also eise beschte Kolleeg huet eis eng dovunner geschenkt. An dat passt natierlech gutt bei eist Konzept. A si kritt jo elo 100 Joer, d'gëlle Fra, oder? Dat ass jo sou. Ech mengen, dat hunn ech grad op rtl iergendwann gelies. Jo, jo, hei zougenickt. Ja. Happy Birthday un d'gëlle Fra. Ganz gutt. Hutt Dir am Fong d'gëlle Fro scho kannt, eet mir Iech invitéiert hunn? Nee, muss ech elo fairerweis zouginn, net. Mee ech kucken effektiv net vill Podcasten. Ech lauschtere vill sou Hot an HRL. Maja, dann entretemps hunn ech schonn gelauschtert. Hei souguer rtl. Ech hunn dat awer wëlles. Mee et ass, dat ass och ee Problem vun deem Beruff, dass, also ech mengen, ech hunn nach ni a mengem Liewen esou wéineg gelies kritt, wéi säit ech an deem Beruff sinn. Dat ass eng Kombi vum Beruff, deen, deen awer, dat ass net ëmmer esou iwwer de ganzen Dag an och oft owes ënnerwee an och oft de Weekend an et ass kee richtege Break. An den Alter warscheinlech kann och net méi esou owes an d'Nuet eran, da schlofen ech an, dat ass esou frustréierend, dass an no 3 Säiten aschléifs. Wat sinn da sou déi positiv Säiten an déi negativ vum Beruff, wann der esou zwou kéint soen? Huet een net esou vill Zäit? Suen? Jo, also déi positiv fannen ech, dass een awer kann vill gestalten, also dat wat ech eigentlech gär man. Kann een awer och zum Deel als, als héich Beamten, wann een de Réck fräi gehal oder Vertrauen huet, kann een och vill maachen. Mee als Politiker schonn, natierlech kanns de Ideeën ëmsetzen, duerchsetzen. Dat ass flott. Dat ass am Fong dat, wat mech am meeschten motivéiert, fir eben Iergendwou kënnen. Negativ ass fir mech sécherlech dat, dat Ëffentlecht, dat Ëffentlecht, wat dobäi ass. Jo, nee, net emol, net emol, net emol dat, mee dat ech wor, wéi gesot, ech sinn éischter esou e rouege Mënsch, ech sinn och immens gären alleng ënnerwee mol. Ech mech op eng Terrass sëtzen, also dat Anonymat hunn ech eigentlech ganz gären an dat ass natierlech bei über Nacht an bemol ass dat net méi, net méi do an dat mécht, datt ech mech onwuel spieren, datt ech och vläicht vill manner elo, vill manner anzwousch ginn wéi soss. Dat, dat ass schonn eng, eng Tatsaach. Tom, fiers du Motorrad? Nee, du? Nee, ech och net. Mee wann s du Motorrad fiers, dann huet AXA déi perfekten Assurance fir dech. Effektiv, si maachen der eng moossgeschneiderten Assurance, net nëmme fir däi Motorrad, mee och fir dech als Fuerer an däin Equipement. A wann s du nach méi Informatiounen zu där Assurance wëlls hunn, da klick einfach op de Link ënnert dësem Video. Mee dir waart sou während der Coronazäit, ech sot dat en avance, wou ech menger Mamm Bescheed gesot hunn, dass mer de Podcast hätten, sot ech sou, ja, ech wäert der Madame Lenert soen, dass während deenen zwee Joer Coronazäit waart dir méi wéi eng Mamm fir mech, wéi meng eege Mamm. Dir waart sou, dir hutt eis sou Rou ginn an dir waart sou. Et war wierklech sou, et koum erëm eng, eng Presskonferenz, da sutz jidderee sou virum Fernseh, sou, wat geschitt elo, geet dat elo zou? Mee elo ass meng Mamm nees meng Mamm. Ja, ja dach, dach. Ja, wéi war dann elo, gouf der bestëmmt scho gefrot, wéi war déi Decisioun fir elo Spëtzekandidatin ze ginn? Ja, do hunn ech mech eben e bësse schwéier gedo. Bon, éischtens emol, ech sinn elo nach net esou laang do derbäi, ech hunn déi hei Erfarung, sinn ech dat a wëll ech dat och fir mäi Privatliewen, well ech awer, ech war awer zimmlech ugeschloss, et war schonn hefteg. Also haut geet mer elo vill besser wéi virun engem Joer, soen ech elo emol. Et war schonn, et huet ee schonn am Rad gedréint an Ech hat iergendwou esou fir mech laang d'Gefill, dat ass net verstänneg, weess de, maach elo mol Paus eng Zäit dono. An entretemps hunn ech awer erëm richteg Loscht och drun an ech begeeschtere mech och fir déi, fir déi aner Themen. An jo, iergendwann hunn ech mer eng, zwou Woche geholl an dat duerchgespillt an gesot, ok, wann s de déi Chance kriss, dann, da mëss de dat och. Well, well ass do och am Fong esou vill Drock vun der Partei am Fong komm, well déi gesinn Iech jo och esou als d'Spëtzekandidatin, déi gewielt gëtt. Also net elo wéi d'Leit sech dat meng ech virstellen. Ech mengen, et sinn natierlech gefrot ginn an, mee et ass awer net, datt ech och elo déi ganz Zäit ugeruff gi sinn a maach dat, maach dat oder ech sinn och e Mënsch, meng dat dat funktionéiert bei mir och net. Wann ee mer Drock mécht, dann halen ech mer en ewech. Also ech ech mengen, d'Leit hunn dat och respektéiert, datt ech eng Zäit gebraucht hunn, fir fir mer déi Fro ze stellen an nee, dat ass ok, dat war ganz an der Rei. Dat heescht, wëllt Der wierklech Premierministesch ginn? Dat wär, wann dat sollt geschéien, eng Éier. Dat ass awer elo net, datt dat elo, wéi soll ech soen, esou en absolutten Zil ass. Ech mengen, dat gehéiert dozou, wann ee Spëtzekandidat ass an enger Demokratie, soen ech elo mol. Ech fannen eigentlech flott, datt eng Diversitéit ass u Parteien. Dat ass eppes, wat mech guer net stéiert. Dofir schwätzen och ëmmer vun enger Wahlcampagne an net vun engem Wahlkampf. Also ech wéilt net e Land hu wou et just eng Partei gëtt oder esou. Dat ass jo de Räichtum, datt mer zu méi sinn. An ech freeë mech eigentlech drop, fir, jo, fir d'Ideeën ze challengen, ze diskutéieren. An a wann et esou ass, jo, gären, effektiv. D'LSAP huet nach ni de Premier gestallt. Dat ass natierlech eng, eng, eng flott Erausfuerderung, fir dat unzegoen. Wéi ass dat zwëschent Iech Spëtzekandidaten? Ass do esou eng gewësse Konkurrenz do oder sidd Dir all esou Mir kucke wéi d'Wahlen ausginn. Ech spieren dat elo net, muss ech éierlech soen, well mer als Equipe fonctionnéieren. Mir fonctionnéieren, d'Regierung ass jo nach ëmmer, dat ass esou meng éischt Aarbecht, ass och nach ëmmer meng Aarbecht als Gesondheetsminister, als Konsumenteschutzminister, da ass immens vill nach ze dinn. An och an der Equipe fonctionnéiere mer zu dësem Zäitpunkt op alle Fall nach, nach ganz normal. Also ech mierken, datt méi Aktivitéit ronderëm ass, datt d'Leit sech vläicht e bëssen anescht, awer emol net, also iergendwou ass et e bëssen d'selwecht wéi. Wéi et nach ëmmer war. A beim Keelespillen ass de Xavier Bettel bestëmmt esou. Hien huet eis erzielt, dass en ëmmer mam Här Bausch Keele spille geet. Ah ja. Sidd der do och heiansdo eng Kéier? Jo, ech spillen awer net gutt Keelen. Nee? Ech war effektiv dobäi, ech mengen eng Kéier hat ech d'Schëller am Jelli, hunn ech iwwerhaapt net gespillt. A wann ech spillen, ass dat net, ech mengen ech sinn net deen, deen ee gären an der Ekipp huet. Ech war scho beim Vëlkerball ëmmer esou an der Primärschoul. Dir sidd richteg bescheiden. Ech hat Iech eng Kéier zu Nidderaanwen d'lescht Joer beim Télévie hat der Basket gespillt. Ja. War da awer wierklech richteg gutt. Nëmmen 3 geschoss. Echt? Ja. Ech meng ech hat enker de Ball geroden och. Ähm, während der Zäit, wou Dir hat virdru kuerz ugeschwat, ass et Iech eng Zäit laang guer net gutt gaangen. Ähm, kënnt Der do eng Kéier esou een, zwee Wierder dozou soen? Wéi ass et dozou komm? Also einfach ass den Drock ze vill ginn oder Also bon, Dir hutt och ganz kuerz ugeschwat, eben datt et dann och privat méi méi schwiereg war. Ass alles zesumme komm dee Moment? Ass sécher alles zesummen. Et war genau esou déi Zäit och an da kënnt iergendwou dee Moment, wou s kee Ventil méi richteg hues an et war schonn ee Moment, wou s en och net méi, jo wéi laang dauert dat do iwwerhaapt nach a packs dat do nach an dat, ech mengen dat ass awer normal, wann een an der Iwwerfuerderung ass. Ech mengen, datt ech nach laang stung, déi ganz Kris do ëmmer. Ech hat, et waren 3 Wochen, mengen ech, bis ech out war. Dat ass awer nach net, am Fong net esou laang gewiescht. Wann ech kucken, gesinn ech aner Kollegen an anere Länner, déi, déi méi gelidden hunn nach. Maacht Dir da lo aktiv esou Saache fir am Fong esou Burnout oder esou déi Saache präventiv virze, wéi seet een dat, virzebeugen? Esou richteg Aktivitéiten net, ma ech schaffen u sech u mir selwer. U sech sinn ech mengen ech e Mënsch, deen einermoossen a sech selwer rout an dat probéieren ech ze stäerken a mer ze erhalen. Mee et ass awer net, datt ech mech ni opreegen. Also ech war scho grad haut, ech kucken eriwwer, haut ass e bëssen iwwer de Gank getobt de Mëtten. Dat kënnt ëmmer mol vir, mee. Ah, de Mëtten war Opreegung oder wéi? Jo, mee dat ass ëmmer mol, dat ass eisen Alldag, dat kënnt ëmmer mol. Dat kann ech mer grad guer net virstellen. Ech ka mer dat och net virstellen. Elo grad wierkt dat wierklech sou wéi eng Riichter. Gitt der dann haart oder sidd der einfach genervt? Also ech, wann ech genervt sinn, mengen ech, ech weess net, ech hunn d'Gefill, datt ech schonn stresse wann ech gestresst sinn, mee d'Leit soen mer awer dann, et wär awer net esou schlëmm, et géif vill Schlëmmeres ginn. Du muss awer déi aner froen. Also fir meng Verhältnisser, wann ech nervös ginn, da fannen ech, datt ech onméiglech sinn, mee ech loosse mer dann awer soen, datt dat awer ok wär. Ech froe meeschtens dann den Dag drop no, ob et wierklech net ze vill schlëmm war. Mir hate gëschter op. Geet, hält sech a Grenzen iergendwéi. Op Instagram eng Story gemaach, dat Dir haut gift kommen. An du hu mer d'Leit gefrot, ob si Froen hätten. A mir giffen einfach elo e puer. Also mir haten zwou Froe gestallt. Mir hunn eng Kéier gefrot, nëmmen fir seriö Froe erageschéckt ze kréien. An natierlech dann och déi zweet, nëmmen onseriö Froen. Voilà, mir fänke mat deene seriöen un. Jo. Ech ufänken? Jo. Sidd Dir bereet unzëerkennen, dat wärend der Pandemie vill Feeler geschitt sinn? Jo, absolut. Ech mengen, et wousst, et wousst ee jo och villes einfach guer net. An. Dat sinn, dat ass ugaangen, ech mengen am Ufank mat de Masken, ass gesot ginn, déi hëllefe souwisou net vill, déi Aerosole si sou, sou reng, datt dat keen Ënnerscheed mécht. Da koumen nei Erkenntnisser, dann huet een dat missen änneren. Et huet een, villes. Ma fir, mir hunn, gëtt jo elo vill verglach an de Länner. U sech sinn déi, déi typesch Saachen, wou als Feeler erkannt ginn, datt d'Schoulen ze laang zou waren oder esou Saachen, déi hate mir am Fong och net an deem Mooss, well dat ëmmer esou eng Prioritéit war, fir e Maximum un Normalitéit ze halen. Natierlech ass dat bei, bei eelere Leit, also ech menge mir hunn natierlech eeler Leit vill isoléiert, wat dramatesch ass fir si, och vun hire Grondrechter hier. Muss ee just sinn, dat ass net gutt, dat géif een haut probéieren anescht ze maachen, mee wéi zu deem Zäitpunkt mat deene Moyenen, déi een hat, wor net evident. Also ech, mir haten, d'Tester sinn eben, dat ass dat wat een och oft vergësst, waren einfach nach net déi, déi Schutzmëttel, déi mer haten, wéi Masken hat mer jo am Ufank elo wierklech och net a grousse Massen, si mer all Kéiers eng Käerz umache gaangen, fir datt se dann och sollten kommen, wa mer der bestallt hunn. D'Teste sinn eréischt komm, alles dat huet d'Normalitéit erlaabt. Do hätt ee vläit kënnen ja, méi grouss Schrëtt heiansdo huelen. Ass méi einfach elo am Nachhinein ze soen, dat war e Feeler, wéi dee Moment selwer. Ja, mee dat ass awer och, denken ech, déi, déi Feelerkultur. Et soll ee sech eben oppen domadder ëmgoen. Wéi dofir setze elo ganz vill Wäert zum Beispill op esou Stock, datt een esou Saachen en stock huet, datt een net an esou Enkpäss kënnt. Ech soe mol emol, wann een direkt massiv Maske gehat hätt, haut weess een, déi schützen awer vill. Dat wäert bei enger zweete Kéier awer vill, villes méiglech maachen, wou een hei esou eng Handbrems gezunn huet. Mee wann ech kucke wéi eng Bilan verschidde Länner hunn, mengen ech, ass et iergendwou, jo, geet et. Okay, hei ass elo natierlech eng Fro, déi interesséiert vill Jonker. Wéi geet et dann elo genee mat der Cannabis-Legaliséierung virun? Majo, wann alles riit geet. D'Sam Tanson huet, mir hate jo Amendementer am Regierungsrot zu deene 4 Planzen, déi si beim Staatsrot. An Ech sinn emol en optimistesche Mënsch. Ech denken, datt mer deen Avis elo geschwë kréien an da kann dat nach gestëmmt ginn, wann alles riit geet, virum Summer. Dat heescht, déi Planzen uplanzen, ka jiddweree scho seng Bicher liesen, wéi een dat mécht. Wa mer um Enn vun der Par-, vum Joer, wa mer d'Party organiséieren. Ja. Cannabis-Party, ja. Genau. Do kritt Der d'Stëmme vun all deene Jonken. Déi iwwer 18, wann ech géif. Drënner ass dat wierklech net ze recommandéieren. Drënner kritt och keng Stëmmen. Stëmmt, jo, leider, ja. Ähm, ja, ja. Ja, ja. okay. Ma mir waren eng haten e Referendum op der Psyche. Ja, dat ass net äh, duerchkomm ja. gewiescht. Ähm, firwat gëtt psychesch Therapie nach net vun der Krankekeess rembourséiert? Déi gëtt lo rembourséiert. Dat ass säit puer Méint en place. Ah, tja, mhm. hei. Dat ass ganz rezent, ja. Okay. Ja. Ja. Dat war ganz laang Thema, dat och ganz laang gedauert, mee dat ass lo, äh, dat ass lo geregelt. Claude Haagen huet jo do en äh, Reglement geholl virun, ah, ech géif soen, dat ass scho bal e Mount der mëttlerweil. Okay. Ja. Dat heescht, wéi ass dat genau? Also dat interesséiert mech. Kann een do, wann ech elo bei e Psycholog giff goen, kann ech, kréien ech dat da rembourséiert? Mhm. Och wann ech dat net, dat heescht, ech kann esou oft goen, wéi ech wëll, oder wéi? Also et ass scho cadréiert, froe mech dat elo Okay. net auswenneg Okay, hei um okay. Mikro. Well Et soss ass kéint ech jo all net, Dag esou eng ja, Stonn bei e ja. Psycholog Ja, goen. du mat denger Zäit, ja. Nee, nee, et ass iergendwou ass et, et ass geregelt. Okay. Ähm, jo, hei nach eng Kéier. Mee do gëtt awer Info, wéi gesot, dat ass virun enger Zäit, ass dat, Okay. dat ass nach net laang hier, muss et e Communiqué ginn, dat misst een nach bei eis fannen, wou den Detail, ech soe elo léiwer näischt, Ja, net ja. dass ech eppes Falsches soen dozou Ja. am Detail. Okay, hei nach eng kleng Fro, déi un de Cannabis uknüpft. Wat maacht Dir, fir vun der viller Aarbecht heiansdo mol ofzeschalten? Ganz Banales, ech leeë mech zum Beispill op de Canapé an lauschtere Musek an denken, ech gi spadséiere, lafen. Ech hunn erëm mat Lafen ugefaangen, dat hëlleft mer vill. Mee ech war laang net méi, ech war elo jorelaang, jorelaang net méi gelaf, aus gesondheetleche Grënn och. An si ganz frou, datt ech do erëm bei der Staang sinn e bëssen, dat deet mer scho gutt. Mee soss eigentlech einfach zur Rou kommen, entweder doheem, jo, Musek lauschteren. Spadséieren, mam Hond spadséieren, zimlech alles. Heavy Metal? Klasse, nee Heavy Metal net, na. Rap? Jo, jo och, jo, jo. Kënnt der Heavy een Metal hunn Artist? ech elo net esou schrecklech gär Nee, ech an och net. a Free, Ja, Free kee vun Jazz eis. hunn ech och net, do komm ech och Kee guer net vun eis. dohannert. Mee soss Kënnt der esou. sou ee Rapper nennen, deen der kennt? Nee, ech si ganz schlecht do dran. Ech lauschteren am Fong Eminem. geholl alles, Bazooka awer. Bruce? Wann ech De dat héiere Lëtzebuerger, fir, de jo Lëtzebuerger, bestëmmt, ja. jo. Mee ech sinn doranner, ech halen iergendwéi Nimm net gutt, ech konzentréiere mech och net drop, mee Ja. ech loosse mech awer gären esou einfach. dreiwe mat Musek, op déi ech dann esou stoussen. An haut hues du 101 Méiglechkeete mam Internet, Radio, all méiglech Chaînen. Hei huet ee geschriwwen, als gutt Fro fir den Ufank, Alles Poletti? Jo. Gutt, wëlls du nach déi do soen? Wat haalt Dir vun der Fraequot? Also laang war ech net dofir, muss ech soen, well ech dat iergendwéi erniddregend fonnt hunn, wann ech mer géif virstellen, anzwousch eng Plaz ze kréien, just well et eng Fra muss sinn. Mee wann ech awer gesinn, an ech hunn elo vill eben och politesch Diskussiounen dodriwwer gehat, wann ee gesäit, datt et einfach net geet an der Gesellschaft an net schnell genuch geet, datt d'Fraen dach awer representéiert, ass et sécherlech e gudden, e gudde Moyen, fir dat ze pushen. Mee prinzipiell fannen ech et schued, datt een esou eppes brauch an et ass och, jo, et ass esou en, e Mëttel zum Zweck, wat net dat Optimaalt ass. Ech fannen, et huet ëmmer esou e Geschmäckle, sinn da séier esou d'Quotefra, dat, dat wéilt ech eigentlech net sinn fir mech. Ja. Hei ass nach eng relativ spezifesch. Moien, wisou gëtt den Aide-soignant-Beruff am LTPS net eropgestuuft op eng G-Klass? Doriwwer diskutéiere mer am Moment, jo. Dass déi ganz Gesondheetsberuffer, effektiv stellt sech d'Fro, ob een déi soll eropklasséieren oder nach e Beruff dertëschent setzen. Déi ganz Beruffer si mer amgaangen ze iwwerschaffen an ze iwwerdenken. Mir sinn awer nach net do zu engem Schluss komm. Mir hunn Aarbechtsgruppen, déi do lafen. Mee dat ass awer eng pertinent Iwwerleeung. Okay. Komme mer zu den onseriöe Froen. Ee vun Äre Parteikollegen huet gefrot, Wéini hutt Dir fir d'lescht en Chu gefëmmt? En Chu gefëmmt? Ja. Wat ass dat? Amir. Den Amir. En Joint. Ah, oh, wa Mamm, ganz laang, wou ech jonk war. Ech hunn dat net gären, muss ech soen. Ja. Dat, dat, ech ni, dat huet mech ni ugeschwat. Okay. Net schlëmm. Mech och net. Jiddwerengem säin. Ja. Mir si Sportler allen 3. ähm. Der ass och witzeg. Okay. Gees de gären a Fräizäitparken? Falls jo, wéi een ass däi Liiblingsfräizäitpark? Also wou meng Kanner kleng waren, sinn ech ëmmer gären, jo, an Disneyland, an Europapark. Ech gi gär op d'Spiller, also vun dohier, jo, ginn ech scho gären. Wat ass däi Liiblings-Europapark? Ja. Mäin och. Awer elo net à tel point, datt ech elo géif mäi Weekend elo do wëlle verbréngen. Ech war eng Kéier, wéini war dat, d'lescht Joer mat menger Frëndin, éischt Kéier als erwuessene Mënsch, war iwwerwitzeg. Dat war cool, gell? Jo, jo, also vläicht esou mat Kollegen, effektiv, kéint witzeg sinn, mee dat war mer elo nach ni an de Kapp komm, en Weekend an engem Fräizäitpark ze organiséieren. Jo, dat wär och eng gutt Oflenkung. Mee Spiller, Spiller hunn ech wierklech gären. Dann, wéi gesitt Dir d'Chance vun der FDP dës, F, jo, FDP dëst Joer? Do ass notamment hei eise Bazooka Bruce, deen déi Fro gestallt huet. Ech weess et net, net esou richteg. Ech spieren dat net. Okay. Ech mengen, dass Zäit fir Sozialismus ass grad. Okay. Net just hei. Hei nach eng Kéier, Hutt Dir scho Cannabis consomméiert? Wat ass mat der Cannabis-Legaliséierung? Wéini leeft d'Madame Paulette Lenert um ING mat? Ah, dëst Joer net, effektiv. Vläicht d'nächst Joer. Et hänkt vun of, wéi ech virukommen. Ech wollt elo net iwwerdreiwen. Jo. Hunn ech mol an der Zäit scho gemellt dofir. Nee, elo nach net. Ech man dat lues. Ech kucke lo mol esou 10 Kilometer Saachen ze man. Staffellaf? Jo, hätt ech kënnen. Et war mir e bëssen ze vill, ze vill Leit do. Dann nach eng, Kritt Dir Promotiounen a Geschäfter wéinst Ärer Aarbecht? Nee. Misst der Proff ginn. War dat dat? Dat waren se all. Ma merci fir Är Froen. Ech hoffen, se waren ok. Jo, tiptop. Ja. Ja. Ja, dann, mir hunn en neie Sponsor. Jo, maache mer dat. Muss ech dee lo schmaachen? Dir musst Dir musst net. Mir, mir schmaachen e just. Mir bewäerten dee Da komm, ech schmaachen en och. Also villmools Merci Luxlait. Muss dat Dat ass hiren neie rëselen, oder? Café Latte. Ech weess net, ech hunn elo mol gerëselt. Also ech hu sou Saachen am Fong net sou gär. Ech si lo gespaant, ob ech dëse gär hunn, éierlech gesot. Mir teste lo all Episod, et ginn 3 verschidde Goûten. Ech drénken en an där schéiner Taass. Ja. Mmh. Nee, dach, dat ass gutt. Vläicht kéint e bësse méi kal sinn. Mee. Dat ass awer eis eege Schold. Ja. Ja, okay. Ass wéi Café glacé, ja. Am Fong, ech hunn, ja, ech hutt léiwer wéi ech geduecht hunn. Ja. Kritt eng, also mir hunn der nach zwee aner, dowéinst ech ka lo net ze héich usetzen. Ech fand se wierklech net schlecht. Also ech hätt dat lo net geschmaacht fräiwëlleg, mee. Eng 9, komm. Net ze héich ugesetzt. Ech war soen eng 7, soss hu mer keng Marge méi no uewen. Dach, mat Äis dran. Ganz gutt. Mat Äis dra wär sécher iwwergutt. Ok, dann och 8 a mat Äis 9. Mee merci fir de Sponsor. Dann och AXA, merci fir de Sponsor. Spuerkeess, merci fir de Sponsor. Merci Gruppetto, dass mer hei däerfen ophuelen. Elo hu mer se all. Ween gesitt Dir als gréisste Konkurrent an de Walen? Konkurrent? Also forcément den amtéierende Premier. Ech mengen, hie verteidegt seng Méi wéi de Luc Frieden? Jo. Jo? Okay. Jo. Du net? Ech denken, datt een, deen d'Amt huet, de gréisste Konkurrent ass. Also, jo. Sou ass a Russland och. Dat ass jo awer och e Virdeel. Ech mengen, en huet, jo. Dat ass jo och en aneren Enjeu, soen ech elo mol, wann een do ass, huet déi Wal en aneren. Du mengs net, datt. Eng aner Tournure. Ech si méi optimistesch fir hien wéi s du. Bah, ech weess net, ech sinn, dat ass déi éischt Kéier, wou ech mech am Fong fir d'Wal elo interesséieren. So, ech fannen et wierklech spannend. Spëtzekandidate kenneléieren. Also soss, keng Ahnung, wéini si ech fir d'lescht wiele gaang? Mat 20? Ja. Dat war jo och déi éischt Kéier. Ja. Do, ech hat guer keng Ahnung. Elo weess ech awer esou e bëssen. Ja, mee ech mengen, et ass effektiv duerch all déi, déi Krisen, wou eng op déi aner sech tässelt, ass e ganz anert Bewosstsinn do. Also mir hunn och, mir gesi bei eis an der Partei, dass vill, wierklech vill Jonker bäikommen an ech denken, dass dat bei deenen aneren och vläicht ass, ech weess et net. Bei eis ass et op alle Fall signifikativ an ech mengen, dat ass en Trend effektiv, dass awer esou en e Bewosstsinn ass, dass ee besser huet derbäi ze sinn, wéi um Canapé ze sëtzen an ze kritiséieren. Ech mengen effektiv bei der LSAP, bei der DP a bei deenen Gréngen sinn esou iwwervill Jonker och nokomm. Där hate mer jo och schonn allen 3 esou um Podcast. Mee csv zum Beispill kennen ech elo keen. Bah, ech kennen den Alex Donnersbach, well e bei mir an der Gemeng ass. Mee. Ok, dann gëtt et een. Ja. Nee, jo, et ginn der sécher. Ja. Mee ech hunn d'Gefill, déi aner 3 Parteie sinn einfach méi jonk Ja. zu Parteie wéi csv, einfach well et chrëschtlech ass. An Adrenalin huet ee Jonken. Ja. Dat ass dee mat de Waffen. Ja, ja, ganz clever. Na, ja. Mir hunn och eng Rubrik, wou dee leschte Gaascht, dee mer haten, ëmmer deem nächsten eng Fro stellt. Oh. An déi ass, d'lescht Kéier hate mer d'Madame Astrid Lulling, also hir Fro war, Un den nächste Gaascht, Si wossten net, dat Dir géift kommen. Hofft Dir, datt déi aktuell Regierung no de Wale bestoe bleift? Wahrscheinlech. Jo. Firwat net? Also am Moment schafft et sech gutt. Ech hunn kee Grond, Grond dat ze änneren. Et hänkt natierlech dovun of, wéi ee sech fënnt. Mee u sech si mer eng Ekipp, déi Gutt fonctionnéiert am Moment, net de Besoin elo fir dat direkt ze änneren. An hutt Dir och eng Fro un eisen nächste Gaascht? Ha, wann een net weess ween et ass, ass natierlech schwéier. Ja, dat do huet elo gutt gepasst, witzegerweis. Et hätt och kënne fir e Jonke sinn vun, keng Ahnung, mir hunn iergendwanns elo deen nächste Podcast wäert si mat engem, ah nee, dat däerf ech jo guer net verroden. Ass näischt, näischt. Gleeft Dir drun, datt d'Stad Lëtzebuerg an absehbarer Zäit enke autofräi gëtt? Ooh, ok. Wann ee weess, wien den nächste Gaascht ass, da gëtt et witzeg. Nee, mee et ass net dee, wou s du mengs. Ah. Mir hunn nach en aner virdrun. Ah jo. Ah nee, da geet et, jo. Ok, stëmmt. Autofräi? Jo. Soll dat gemaach War e bësse wéi Basel oder sou, ech weess et net. Ok. Also ech fannen Ass dat dat ganz geplangt? flott, ech weess et net. Ah. Ech sinn dofir. Ech sinn och dofir. Also ech fannen dat angenehm, wann een am, am Ausland a Stied ass, déi Déi autofräi sinn, fannen ech wierklech wierklech e flott Bild vun enger Stad. Sou jo, wéi eis Stad konzipéiert ass vun de Stroossen hier, nervt och iwwerkrass. Ech si vun der vum Houwald komm vun der Aarbecht an dann war Gëlle Fro de Parking zou, mee ech war de ganzen Tour Gëlle Fra de Parking zou, mee ech war de ganzen Tour duerch d'ganz Stad fuere fir nees ënne bäizekommen. Hei de Parking gëtt jo och, dat ass jo och iwwer Chaos. Alles Chaos hei an der Stad, also autofräi wär ech, sinn ech Fan. Jo. Jo, mir hunn nach ee klengt Spill, dat dauert och guer net laang, dat ass och guer net schlëmm, also dat ass kee, kee béist Spill. Jo, dat ass am Fong, wëlls du et erklären? Ja, ech hunn dat op TikTok am Fong gesinn an hunn ech geduecht, mir wëllen ëmmer, mir wëllen iergend e Spill fir de Podcast maachen, wat mer ëmmer erëm spillen, an dat ass elo déi éischt Kéier, wou mer dat probéieren. Testen. Dat ass am Fong, also ech hale mir d'Aen zou, dir eenegt iech op eng Zuel vun eent bis 10, okay? Eent ass ganz schlecht, 10 ass ganz gutt. Okay. Okay. An dann muss ech rausfannen, wéi eng Zuel Dir op déi Iech gëeenegt hutt, andeems ech den Tom zum Beispill froen, So mer eng Autosmark. An da seet den. Zum Beispill, mir hätten 10 gesot, dat wär da mega gutt. Da géif de Philippe Autosmark soen. An da misst ech eng Autosmark soen, déi ech mega gutt fannen. Ech géif zum Beispill Ferrari soen oder esou. Ech muss d'Zuel erausfannen. Ja. An dann, ah, ja. an dann eng aner Kategorie un Iech, zum Beispill iergendeppes, e Land, an deem der gär Vakanz maacht. Mhm. An dann sot Dir eben e Land, wou der mat 10 vun 10 gär Vakanz maacht. Ech soll als Beispill Belsch Plage. An dann äh, muss hie roden, wat ech gewisen Voilà, hunn. an dat maache mer zweemol, also dass en herno 4 Hinweiser huet. Soll ech ufänken? Ech mengen, kléngt elo ganz komplizéiert, Mee mee et ass et ass wahrscheinlech einfach. geet dat, Ja. wa mer dat elo. Maacht Dir dat aus? Okay. Oder iech? Hutt eng Idee fir eng Zuel? Okay. Okay. Äh, hues du gesinn? Nee, ech hunn net Okay. gesinn. Ech wollt Ech hu just gesinn, dass de eng Hand has. Okay, da maache mer eng kaputt. Okay, eng aner. Okay. Net kucken! Oh, ech muss der Kamera weisen. Okay, lo däerfs kucken. Geet scho gutt un, dëst Spill. Ech bei dir ufänken. Äh, en Iessen. En Iesse fir mech mat där Zuel ass Saumon, e Filet, Filet de Saumon. Okay. Dann froen ech Iech ähm, eng Autosmark dann. Oh mei. Dat ass schon deen, deen ech elo hunn. Ech lieben den VW Caddy. Okay. Dir liebt et. Dir hutt scho verroden am Fong, ob d'Zuel elo éischter héich oder niddereg ass. D'Zuel ass éischter héich. Mee bon, bei Sommer hat ech och éischter héich. Ech spillen et net oft. Dat ass net schlëmm. Bei Sommer war ech och souwisou schonn uewen. Ech hätt och kënne Pizza huelen. Ech soen nach dann einfach iergendeng Mark vun iergendeppes. Apple. Ah, Apple, okay, ech wollt soen Apple. Ähm, an dann nach dat lescht, eng Faarf. Orange. Orange. Okay, da soen ech 9. Ah, 10! Nee, war 10. Ech hunn net geduecht, datt der géif 10 huelen. Ja. Dat heescht, däi Lieblingsdéngs ass esou Saumon. Also am Fong ass, also ech probéiere manner Fleesch a manner Fësch ze iessen, mee wann ech éierlech sinn, ass esou esou gudde Filet de saumon, esou gudde Pavé de saumon, esou nennen een dat, net Filet, Pavé de saumon. Also am Fong mäin Lieblingsiessen. Echt? Ja, ja. Mee ech probéieren awer manner ze iessen. Dat hätt ech zwar elo ni geroden. Net? Dass dat seng, ech weess net, ob ech iergendwéi eng Trüffelnuddel oder. Ah, ech hunn Trüffel net gär. Gell, ech fannen Trüffelen och esou overhyped. Esou, ech verstinn net den. Ah, ech hunn dat awer gär. Ja? Okay. Okay, ma du. Soll ech et dann zou man? Ja. Pass op, Okay. der Kamera. Ja. Okay. Ähm, ma ja, dann fänken ech un, egal mat dir. Ähm, Sportaart fir selwer ze maachen. Mm, Lafen. Okay, so, okay. äh, eng lëtzebuergesch Partei. Oh. Äh, also schwierig. CSV. CSV. Okay. Mhm. Ähm, bei dir mm, eng Aart a Weis fir een ëmzebréngen. Mm. Wie mëss du dann do de Ranking? Effikassitéit oder Schmerzen? Ja. Sou vu Coolness hier? Ja, Coolness hier. Ech géif soe Coolness hier, ja. Okay. Oder Effektivitéit. Dat ass awer schwéier. Mam Auto iwwerrennen. Mam Auto iwwerrennen, okay. An eng lescht fir iech. Da komm mer huelen Lieblingsland fir, äh, Land fir Vakanz ze maachen, pardon. Land fir Vakanz ze maachen. Frankräich. Frankräich, okay, dat sinn alles esou mëttelméisseg Saachen. Esou Auto iwwerrennen, dat mécht Spaass, awer och net esou krass vill Spaass. Ähm, dat ass och net esou krass faszinant. D'selwecht Frankräich, dat ass en okayt Land. Csv ass och eng okay Partei. Pardon, Luc Frieden. Ähm, an wat war däin Lafen? Ja, Lafe weess ech och, dass du esou net. Also dann ass et okay, wéinst Lafen ass et ënner 5. Da géif ech soen eng 3 oder 4, eng 3. 4? 5? Ah, okay. Okay. Dat heescht, déi aner waren all gutt ausser Lafen. Ja, ech weess, dass du am Fong net esou gär lafe gees. Also, du mëss et heiansdo, mee. Ja. Okay. Okay, wëllt Dir och nach eng Ronn spillen? Dann maacht Dir elo d'Aen zou an dann weise mir eis eng Zuel. Okay. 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 Dir musst just Kategorië lo soen. Ja, also du kënnt Ah, ech muss Kategorië soen. Ja, dir kënnt och Recycling maachen, wann dir nach vu virdrun. Wann der keng soss hutt. Nächst Kéier muss mer wierklech Äis huelen. Ja, dat war eng gutt Idee. Et huet sech gelount, dass der heihinner komm sidd. De Cocktail, Liblingscocktail. Fir E Cocktail, net Liblingscocktail, mee e Cocktail, ja. Espresso Martini. Mhm. Mir kënnen eppes aneschters froen. Eng Sportaart hat mer schonn. Kënnt och eppes zweemol. Kënnt och eppes zweemol huelen. Fortbeweegungsmëttel. Fortbeweegungsmëttel. Also alles inclus, ëffentlech a privat. Ja. Uh, ah, dat ass eng gutt. Dat ass eng ganz gutt. Do nennen ech dann Rollerblades. Mhm. Also, ja, dach. Ja. Okay. Ähm, Gesellschaftsspill. Gesellschaft. Ah, ähm, Krich. Mm, gut. Mat Kaarten. Ja. Ja. Kennt Dir dat? So, Ja, ja, Vorhin, das- Fir déi nämlecht. Ja, das, ja. An nach eng lescht. Rollerblades, Krich, Expresso Martini. Mhm. Ah. Eng Plaz fir erauszegoen Uh. an der Stad. Uh. Oh, déck schwéier. Dat ass wierklech schwéier. Wann s de eng hues, kanns de mer och hëllefen. Ah, esou gesinn. Ech weess net, ech net, well bei den anere weess ech net. Eng. Okay, jo. McDonald's. Okay, zwee. Eent. Krut keen et hin. Ech hues Expresso Martini net gär. Nee. An de Rollerblades net gär. Dat Ech kann dat sinn net. ech awer ganz Ech gär. kann dat net. Bestëmmt flott, mee ech kann et net. Äh, Wéi huet iech dat Spill gefall? So Ganz als Feedback? flott, ja. Ass dat amüsant. Geet och séier. Kënnt och gären eis Feedback ginn, déi dat elo Ja. nogekuckt hunn, ob der dat cool fannt, sou fir reegelméisseg ze maachen. Kënnt eis och gäre Kategorië eraschécken. Mee muss een bëssen, muss ee bëssen üben, fir d'Pokerface ze halen. Ja, erakommen. Vläicht brénge mer eng Kéier esou Spillkaarten mat Ja, Kaarten. also wann iech dat gefält, da kënne mer do effektiv dat e bëssen ausschaffen. Gitt eis wierklech gär Feedback. Merci. Ja. Jo, hutt Dir nach elo esou zum Schluss esou, wann Der deene Jonken oder och jidderengem eppes kéint mat esou op de Wee ginn, iergend eng Weisheit, wat giff Der da soen? Et soll een sech am Liewen eigentlech ni ze eescht huelen, weder wann ee jonk ass, nach wann een al ass, well dann blockéiert ee sech ganz vill. Gutt, jo. Ja, do hunn ech d'lescht nach esou e Lidd gelauschtert an do war ech och esou, am Fong, mir an 100 Joer, wa mir net méi do sinn, interesséiert kee Mënsch méi sech fir eis. Dofir ass am Fong esou egal, wat mer maachen. Dat ass wouer. Dat ass net wouer. Dat ass net egal, mee ech mengen, wann ee sech ze vill mat sech selwer beschäftegt, dann huet een, ass een zou fir Net sech ze seriö aner huelen, ja. interessant Saachen. Ja. Also et soll effektiv, wéi Der sot, et soll ee sou nach ëmmer de Maximum maachen a gutt Saache maachen a gestalten a sou weider, mee gläichzäiteg och eben net sech ze seriö oder ze wichteg huelen a mengen, et wär ee lo sou Dat ass jo och dat, ech weess net, ob Iech dat och esou gaang ass, an der Pubertéit hunn ech ëmmer gemengt, esou all Mënsch géif sech esou fir mech krazen a mech jugéieren an kee Mënsch. Du waars den eenzegen, deen esou, ja, vu, vu wäitem hues de mech admiréiert. Dech, dee kennen ech scho méi laang. Säi, awer eréischt säit Troisième, net an der Pubertéit. Dach, du bass jo eréischt an d'Pubertéit komm. Ah ja, ech war e bësse méi spéit reif, dat war, stëmmt. Ja, okay, dat war awer e gudden Typ, ja. Ja. Ech hunn hei nach eng Fro, War d'Liewen als Riichterin méi einfach? Äh, jo. Ja? Jo, jo. Dach Okay. schonn. Dat ass och méi, méi objektiv, nee? Also et ass méi esou, also. Nee, et war, wéi soll ech soen, an där Hinsicht méi einfach, well et war einfach méi cadréiert. Et ass eng, eng kloer Aufgab, déi een huet, kritt een säi Liewe gutt organiséiert do ronderëmmer. Dat ass previsibel. Op alle Fall an deem Beräich. Ech hunn am Verwaltungsrecht an am Steierrecht geschafft. Dat ass, da schafft een op Dossier. Dat ass net vill Interaktioun an insofern scho méi, méi einfach ze geréieren. Jo. Awer net esou spannend. Dat heescht, dass am Fong deen Dénges, dat ass net esou spannend an dofir ass et awer méi einfach, also méi. Jo, ech weess net, ob dat onbedéngt ëmmer korreléiert, mee hei ass et der Faute wat méi einfach. Also jo, kloer schonn, jo. Ech hunn Iech awer elo fir e méi schwéiere Wee entscheet. Jo, dat ass elo alles zu senger Zäit iergendwéi. Dat, dat passt och elo iergendwou gutt. Kann een och warscheinlech méi erreechen oder méi, also méi eben ëmsetzen oder méi Impakt hunn finalement. Also dat mengen ech schonn, datt een als Politiker méi Impakt kann hunn. Mee den Riichterberuff ass eigentlech och awer e ganz schéine Beruff, well dee léiert, gëtt am Fong kee, also ganz selte schwaarz a wäiss am Liewen. An dat ass an deem Beruff den Alldag. Dat heescht, dat ass eppes, wat mir, wat ech och wierklech matgeholl hu vun deem Beruff a wat mer vill elo hëlleft, well ganz oft hu Leit hir Meenung an sagen, ja, dat ass déi an dat ass déi an kann nëmmen dat sinn. An et ass awer net esou. An an engem Prozess ass par définition, huet een ëmmer zwee Leit viru sech, wou jiddweree vu senger Positioun wierklech fest iwwerzeegt ass mat sengem an iergendwou gëtt et e Wee dertëschent oder ja, et ass halt net esou tranchéiert. An dat ass eppes, dat ass esou eng Erkenntnis, déi een iergendwou mathëlt. Dat ass eppes, wat mer gefall huet un deem Beruff, fir dann ëmmer ofzeweien an ze objektivéieren an a wat mer eigentlech och elo hëlleft u sech. Also schonn, dat ass eng gutt Léier iergendwéi. Ja. Okay. Ja. Mee dann si mer fäerdeg, oder? Äh, mir hunn d'Fro, mir hunn, jo, ech meng schonn. Ja. Hutt Dir nach iergendeppes, wat Dir wëllt eis soen oder eise Nolauschterer soen? Nee, ech si ganz frou, dass ech dat heiten entdeckt hunn. Ech muss esou Saachen drénken ech guer net. Ech hätt dat elo ni geschmaacht an ech hunn elo schonn hei bal eidel. Da kréien si nach ze vill Werbung. Ech hätt, ja, ech hätt et och ni vum selwe kaf, mee fannen et iwwer gutt. Gutt gemaach. Eis Sponsoren. Ja. Ech mengen, do kënne mer méi Sue froen. Nee, also villmools Merci fir Är Zäit. Ma ganz gär. Villmools Merci fir d'Nolauschteren. Ech hoffen, et huet Iech gefall. Bis nächst Kéier. Ciao. Ciao.